Keremme a xanne ke ba. An ke dambi be na maxa dambu. Umaren coni ko adi xamagano benu taxuntonga Mali, Mauritanie, Sénégal, ado duna tatu kuna xa to kuɲindunga kata xasu kafumantonga yugo kafu yaxare lemine kafu xirse. Diga mura yere ke ŋa ni Demba Fenda Traoré, Martinique, ke ŋa ni Yaya Si, woyindira ŋa xa kapalema Olivier Kone wa katakane. Soronga milene, karambine, soronga yolumene, karambine, kutanyu golle mengaha, e kenta kugini. Allô? Allô, Ardo Si. No badda? No badda, no galle waɗi? Jam tan de. A si. Ye, a toxo, comment dirais-je, je voulais te dire, est-ce que tu as bien dormi? Fulankane. Ah, yo. Kembere, nke anda nduro ke londi. Nke ni bambara ɲa. O tini kenda kamo, a wali jam. A wali jam. Voilà, ma kundu ɲa. No koroji mbadi, no besnguma wadi. A ɲa ti ɲa, Damozo Jara, an cage fulankane ko. O da suxara ɲugo. Awa si. Comment vas-tu? Ça va. On n'est pas en direct là, ça va? On est en direct. O teri kandaro cukuɲini. Aha. Yo, an na ti danga Damozo. A go kori furlunda nga de cetige xiri, cetige banen ciyene. A kisimare yogo fay taxunere Olivier Kone. Eh ben voilà, Damozo de cetige xiri, a di yaxarin fana. Aha. A ti kuta misanu ga xo suwannen tari nga kube maxa. Damozo ande kan kuna da. A da kenya ko cetigi, a ti no ku xa ni ni kamo. A ra kambo xinte ɲa ni. Ay, a da ke, an do fulluɲa. An do fulluɲa. A ti kuta misano ga xo suwannen tani. Ne ku ni ni kamo. A da cetige tirna di yaxarin fana, cetige ta da nga ti, keta mungu do bambar ni misonde nga. Aha. A ti, i ba sara. Aha. Makolo. I? Ay, a ti njobi kelen kesi. Njobi kelen kesi. Voilà, i fa sara. I fa sara. I makolo. Ah, a ma telengo fina de. I ba sara, i makolo. I ba sara, i makolo. I fa sara, i makolo, i ba sara, i makolo. Yo. Misini sara, i ko, yo, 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 sudo heli. Ah, non. Nde fam, i ba sara, i ma kule. Yo, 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 mais, a ti saxe kara, a ma, i ma kule, voilà, i ma kule. I ma kule, voilà, i ba sara, i ma kule, i fa sara, i ma kule. I ka so bina. I ma sara, i ma sara. I ba sara. I ma kolo. I ma kule. Voilà, i fa sara. I fa sara, i ma kule, i ka so bina. A ko. Njobi kelen kesi. Njobi kelen kesi. I fa sara. Aha. I ma kule. I ba sara, i ma kule. Misini sara, i ko, yo, yo, sudu heli. Ah, misini sara, i ko, yo, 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 mane? Sudu heli, sudu heli. Aha, o de. Kankare, kankare. Yo, o de, o de. A ma kara mawu. A mawu, an paba kara mawu. Na bane, na lemmi bane kara. Ata, na le kumanti bane kara. Ah, na le kumanti bane kara, anti bone, bone do xoro, bone do xoro ke. Bone do xoro kankare. Kankare. Yo, a ti Damozo danga. Aha. Cetige, cetige, a ko se ɲa. Cetigi ye, cetigi woyetu. A tanda famu keta, an ga na ɲa mulla nini. Aha. An teli nani ko a wututa. Tongu, jaxa. A ti maxa marifa gadiye, dagi nani ko wututa, an di kari. Jaxa, jaxa, an di Damoso wara, a gotonte yana, yaxa bane ke an da bonondi. Yo, mais a toxo conseil siru ɲa maxa. Yo, conseil, wala, Yaya, o yimman ko, o yimman ko ŋa inti kiyatu. Fana yimman ko ŋa, ina conseil ni ɲa murno. Bien sûr. Soro be ni ga fotu. A ga da dolo ken ɲa noxo ga fo wa a xirbe ke tige ya. A ken ŋa xina noxo ɲa, a ken dolo mina wa xina noxo ɲa. Damoso. A xirbe ke tige a ti ko fulu tami sanu din to. Ni kamo. Aha, aha, aha. A ti maxa du toro, Jara. Aha. Degi nani ko mutu. Degi nani mutu. A ga ni nani mutu da bone di xoro. Bone di xoro. I xa ga wadi nani mutu. Ya, ya. Ah là là. Alors, o na joppa. Awa, bismillah. Oy terin kandano cuku ɲini. Aha. Alors, lenki, o émission legere ɲani, peut-être hier le mois d'avril 2016. Aha. Wala mois de mars. Mois de mars, inchallah. Ouais, peut-être mois de mars, o na ila wutu xadi. Aha. Bawoni, bon, ŋa kle ŋa na tere quoi, Afrique, ntotu ŋa yille no waxati be. Aha. Voilà, alors, o terin kandano cuku ɲini. Lenki o sefene kitabi legere ke a xamma, tunka ɲugondo modi. Yo, nda histoire ke mugu, a me Kuwate fina dans les années 70, au début des années 70. Ken bire ɲi telle Soninka lemun xaranŋundi foyer ŋa, rue Sedan, Paris. Allô? Daga de, daga da, ke kaman ka, an ga na yi diga mini bira bira ni ga xirindi. Voilà, ɲi telle a toxo, ɲi telle xaranŋundindi foyer ke. Yo, Hammen Kuwate da, a da gambare ke tini no ŋa, taye go. Nda enregistré. Yo. Yo, no ɲani histoire ke ga di ŋa interpellé, Bubu Ardo Galo do a toxo Amadou Amadi. Voilà, i histoire ŋa, a ken ga sugunu moxo be. Allô? Yo, n toro ŋa. Voilà, a ken ga sugunu moxo be, nda enregistré. Après, li jaje wasa, Yeruma. A xa ga Bubu Ardo Galo ko ŋa moxo be la, da xa terinka. Yo, ke, gilli année 70 yani, xibaare ke ga di ŋa intéressé. Commencé safandi fono ku safana, gilli 71, 72. Dabe ke xamma. Yo, xa nda safande ke wara xenxene. Bawoni priorité ni yogoni ɲi maxa ku ŋa, c'est-à-dire priorité ni manne ti gollu yogoni yendi fo ko na kumpina debari katindi ke golle debari. Golli jew yogo. Voilà, golli jew to ɲi maxa. Yo, yo. Voilà. Ken bire déjà ma étude supérieure ni ku mi joppa d'ailleurs. Ni xarawundi ni foyer ni ku bane. Ga soni ko ku dem mana pour ina safandin tu, ina i mesa sagi, i kayiti ni remplir ni sécurité sociale ni tout ça. A do inda lettre be kita adresse ni ŋa yetu a ga tangana kat sere be ni xara. Voilà, o ni kuɲa alphabétisation debari ni foyer ni. Yo, yo, yo. Do Fulle Dramé. Voilà, o wa ɲi fankene pour wono o mare mun dema ina xaranŋe, ina fonne xara. Courage nga soro be maxa inda giri golle ina ri xara. Yo. Voilà, donc, kitabe ke joppe gili ke ɲa, pourquoi kitabe ke ga di ŋa intéressé? Parce que nga yille katey. Parce que nda famu nanti kitabe, ki Hammen Kuwate a ke suge a da problème xore a soulever. Voilà, o africain ni, o ro dina sellandina ni, dina ni be ga giri sella i gari, musulman xundo catholique xu. I da fo gabe sankundo maxa. Voilà, puisque, donc, dina ke, c'est très compliqué. Xa dina ke, dina ni ku goro duna moxo be. Kitabe ke de ke ɲa question soulever quoi. Bawoni kati Isa bice bange. Isa bange ndo wacca na wujunu Filisine. Mahamadu xa bange ndo wacce naxa. Alors, ama 4000 sine baga pina. Ay, wujune, ay, ay, ay. Wujune, a pardon, 1400. A ga da hijira ndabari 1437. Voilà, voilà. Hijira, yo, hijira ke do a dina ke na ɲankayi. Yo. Dina ke yankayi a ga 40 sine. Yo, yo. Yo, hijira ke xa, a da dabari, hijira ke dabari 12 ans après le dina ke ga yankayi. Yo, yo, yo. A da sino 12 ɲa Makka, katta bice daga Medina. A ga dina ke wurugana Makka, a ga kori wune kite. Kun sino 12 ga dangi, a na ga daga Medina, 622. Ken biran kisimaniya gabo ɲi no ŋa. A do damozo di, a do damozo jere. Ya gabe ɲi no ŋa. Alors, donc, dina ni ku gari, catholique ni ku dina pinali. Yo, a sanke dunaya. Yo. Musulman ku ke xa, i ri, i da xa sanke dunaya. A kati biceri, an ga na ko moxo be o mamani. Yo, i xa killu, i killu ɲa maxa. Yo. Mais i killu ku, a do lajani ku a ɲi tu kene me. Yo. Voilà, problème be ga da Amadi Bubu do Bubu Ardo Golo warane. Ken ni ya, o na patanta o lajani kusu fitana ba, o na patanta dina ke batta, o na simo lajani ku xa, fo siru be ga oni wutu, fo buru be ga oni wara. Bubu Ardo Golo do Amadi Bubu wareme ke killiya. Donc, il faut qu'on a simme ken question ŋa, bawon ken question mo ɲeme harbi. Soron ga ma kebe famu, ladan po siren gabe mpa ni dina noxo ɲa. Voilà, kat, a ri dinan kaniya. Ladeni ku ɲi ri dina kat dinen ku bicoro jamanu ku ya. Kuma kenya famu. Dina liya sabati, a sabatindi. Dina ke gari yendo wacca, dina ke o gana hari Isa bange yendo wacca, na gampay, 2000 sine. Ndo ko soni konda nganti kati Isa bije bange 3500 sine, o no, o jamanu ko o ga, o ladeni ngo moxo i marchand. Ke palle yani Isa gari bange, 3500 sine kati Isa bije bange. Ladini ɲa ɲo maxa. O nda wore me o taxuno o ga sefene. O ma ɲi kitabe fayini. Axa o ɲi o problème su go ɲo moxo, o ɲi solution trouver ne. Ala, o gama kitabu ku ko tun. O ma sereni kitabe ŋara. O ma sereni dina ŋara. Bawani an kitabe ke dan dina ke, i nan dalla naxa. An conviction ɲani. An bane su ga o nan kille ŋa, o na respecter. Catholique gana o na respecter, musulman gana o na respecter, an ga ta tele biside xa o nan xa respecter. Bawno sune Allah tege foni ɲa, o de ke ɲa, o de ke ɲa ko. O ti hadamare me tuna Allah tege fo ɲa. Donc, on a importante me drono. Voilà. Donc, lenki, yo Namula Traoré, o na gambare gorei. Yo, gilli gilla nga tini lella ni, ɲaɲa, ɲaɲa. Ken jare ni gambare ni Dakar radio. Allah te janinga, angintuwo. Anda togo kalle munu ɲogilli karanga. Fili Kante. Bandi ɲana. A togo na jajere, Jaje Sise Sollu. Aha. A sugu fono be a ga dire radio, a togo radio Dakar. Aha. Gillo tugu no go ɲi terin kana Bakel. Aha. Kato bi tere Dakar, même o ɲi terin kana radio ke Bakel. Voilà, o ni, o na forey. A ga Welende sugunu. Welende. Welende Hamma Cey. Bawoni, yugu siru ŋana i telle kurenŋa. I di jaru ɲan telle. Yo, soninko ku jaru, ye fullu cugunu, ye soninko cugunu. Fullu ku ga jaru, ye soninko cugunu. Ye fullu cu Ganni. Frontière ma ɲeyi. Ganni, yo. Voilà, donc, o na terinka ka welende Hamma Tey Sugunu. Hamma Cuka, Hamma Cuka, pap. Hamma Cuka, welende Hamma Cuka. Kitabe ke do ndere welende Hamma Cey. Bawoni kitabe ke fe ɲani, fiction ɲani, c'est-à-dire, ma réalité ke wutu, histoire, ma deberi nati histoire livre quoi. Amma xisa xerexerente ke wutu, anda, voilà, nde laxami nda kitabe ɲa ta. Yo, yo, na laxami. Voilà, pour soro beni, soro beni nda le fi kitabe ke xaranga détente quoi, i na xara. Yo, na sappe, na sappi jura lamanere. Voilà, na sappi jura lamanero histoire ke ya. Xora amma taxa yelle, amma taxa yelle, na a sure. Anda sure. Nda sure kite, Traoré. Aha. Puisque duna ke wona di wondi me maxa. Aha. An posu. An posu. Yo, ke kitabe tangana ke, nta tuma nda xaranŋe joppa. Nduguta, nduguta sui. Ah ben voilà, donc, jinne ni nga noxo nga, hadamaren nga noxo nga, sofoy nga noxo nga, suwa noxo nga. A suwa noxo nga. Bire moxo ta. A suwa noxo nga. Voilà, ke ɲa ni o na Jaaje Sise terinka. Yo, welete kuma yogo i na taga ni do Amadou a batte Cheikhou Oumar remme. Yogo ni na ta ni do Cheikhou Oumar yimme a batte nga. Xa jaru ku ga la moxo be 100 ga na sigi a bane ni sin karabara batte jamano xa na ti do kodi. A jaru na ta ndo sere su fe. I na commencé a jappi. Welende Hamma Cuka. Golle, golle, yo, wala teri. Golle ɲande kusu baga ɲankandi. O na, voilà, exactement. O na terinka, o na Jaaje terinka. A ga welende Sugunu. Aha. Voilà, mpa ya rone. Yo. Alors, o na terinka. Allo. Allo, Yaya. Yaya. Xaranŋe. Ado xarunŋe, xarunŋe. Xaru, ado xarunŋe. Xaranŋe, ado xarunŋe, inti bana. Inta bana kibili. Xaranŋe daga fo muru, an nafanga baka fo be. Asante. Xarunŋe, xarunŋe daga ina xarulla hakilenŋa. An ga tele keɲi soro beni kanga, soninke be kanga lenki kota ke. Ama gabo de, ama gabo de. Il faut qu'on pense à ona dutu. O de daru xata bako kanunŋa. Voilà. O toxo yimme yi. O toxo xarunŋe ŋa. Idan amma wori fon kulunga nken dorono, imi ya xellanke ŋa, an ŋi tu, ah, non. Iwan tu. O ku ino wala, ino wala karaɲa. Awa, amman kalle mugundi. Amma du mugundi. A toxo kota yogo. Nga xaranŋundi ni l'école be. O xirise ŋa ri a ti l'école ŋuɲi, i de xirise ke changer ya. A ti soro yere i da yeru l'école ke ga texini. I de l'école ɲoku ŋutu na wotoni réparer ni, na, ni deni, ni xayi Afrique. A ti o, donc o da l'école ke yokuni ŋo di détourner ya. Kembire komo sikki professeur an taxunu. Yo ti, nta danŋa nti an ke bunne. An de fittinke a ma rek nke, a faga yillen katta ɲimme. Kembiri suyi taxunu. Nti o ga projet ndeberno, o tona wotoni ndeni pour Gajaga. O association a toxoni Gajaga. Demba o yimme anda su bagandi gode gode. Professeur ni ku yimme anga engagé, technicien ni ɲani. Ti Yaya, o nan demana pour wotoni ko, oni su kurumba. Hakunna tugata, pièce ni tugata, ado peinture. Ce qui fait wotoni ku idi su, odo moteur kurumbo, xoboni riya, o wanda su, o association. Proviseur ke be tini non kata bica daga, puisque sine ke ga ɲimene a ga daga. O da ando wutu dome, o da ando golle ke wutu dome na wotoni ku parandi ni deni Dakar, ni deni Bakel. Ntan ken pay ke anta o kuda l'école matériel détourné, o ku, o mo gode détourné, professeur ni ku ben sugayre, a sutere pour na, no demo na golle ke debe. Iri dimanche ŋa, iri samedi ni ŋa, i go demano, o fedde ke demano pour na wotoni ku kurumba. Xa gode, gode ma bogu lycée ke singa pour a na lo wotoni, o fedde ke anda sutuga. Nte an ga na i sefene sefe be, soro be ni garo wutu, i tirindi a katan bice, a ko jamango kundu, an ga garen ko. Tinta, nte hatta magi o fedde ke no banna ko na sage tout de suite. A ti, a di ni matu ti xado proviseur ɲani wutu dome, matu ti ke professeur su engagé pour na xa dema. Yo, ntan ken cefene sefe xa fuɲa. A xa a no xirsenga. Ntan ga na ɲa xirsen cefene tongu ɲa xamma. Nke te sere tamma wutu. An na kentu lenki. E pinin golle ɲa deberni. N xarawundi ni yere, te tardene. An ni kay kupay. Te tardene, te garna hadanga. Voilà. Nta tel, nta avancement kitte de. Xa ma fotir ndi sere. Nga ke be kitte ken dimbaga. An ke nari nati, nke ande, o ko ande lycée matériel nde tourné. O kuda deber bange ɲa su, a suya hengay. O do xise be gani yara nga da remplacer a ga daga, an na xiri. Téléphone nga nda na sete. O do digame ke wara kundu. Ada wara kundu. O mo sikki professeur an tawul. Ntanga na ɲa xirise tongun ko. Yogoni kuni masani ko feɲa ina, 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 ina. Voilà, ina to mo ay gana se fatandi na, an na ɲinne ɲinde, antina la ga yanka. I ke fetenga, njega do fofo, o ku goro fofo ki do gornyo futenya. Bawni o fa bali gillo tugunnu i do o ya ga ŋuɲi golle ɲa. Ay, tongu, tongu. Voilà, donc, a do ani respecté. Ana derno. Bawni hadamaren su ga duna, an ga na ɲa xa denan dumbe ɲa, o na respecté. Tongu ɲani. Ken jamiano kurak. Kebe ga do taga i meti do derwa. Abe, voilà. Voilà. Exactement. Alors donc, kitabe kebe le goga xibarenga. Alors, lenki no mulla quand même na yaxaru cugano regi après. Soninka yaxarun xa ga suwuru. I xannu liŋu ngeni. I ga condo be ke, i ga yanqandini. Wori fofo tankaranga. Ay, mbani ani mbiro no. Ay, kunne, mbani ani mbiro no. I kunne buteli ɲa rona ɲinkola ina karde. Na buteli pakase. Na kara ɲinkola. Na kara ɲinkola. Alors que, kitabe ke no nga kati kitabe ke sapande nga a dedikani, do digal lamanu ko na ku tike. Dina ke ga, dina ni ku go na ku tike moxo be. A ɲa Iran o, a ɲa Arab ni jamanu ŋo, a ɲa Chine ni o, jaman tana ni. Europe yimme, i ma ɲi dina. Yo dina ke gari, i xa ga bara dina ke, i fanke pour dina ke na ŋa se o ni bange, i xa ga fanku be de bari. Voilà, nde fonne ko kena. Yo xa, ma, moy ma xa, o yimme fanku ku ko xa, an ga na Sumanguru Kante. Turaxu ku ga ni a toxo, komon pay ni debunga i diga telle. Sumanguru Kante ti fo ko mbara ke ŋa o na panke. Yo, a fanke ke Sunjata legara wutu, i ti tenga. Bani soro ku bara Sumanguru batta, i ti tege ɲana, ken na mexen debari danga. I do Sumanguru wore me ke ɲa. Yo, i ga da Sumanguru ni ke ta, Sunjata yimme da fanke ke continuer. A ma bara dina, i ma bara dina ke xa, dina ke, ku be ni ga dina ke, ga ke be debarni bara ke ɲa. Na li deben kara na lemunun pay, na yaxarun pay, an dina daga. Yo. Na yugun kadi. Yo, nan dege xobo. Sunjata bara ke ɲa. Yo, xa, a ma dina formu, a ma dina nga jange formu. Yo, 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 yo. Jihadu, a ma ɲa jihadu. Jama gabe yi. Jama gabe yi. I soro ku bara, i soro ku bara, i soro ku ti, i numbulina toxo i ga ɲi ladeni be ya. Yo, i do dina gumu ku gari, a ɲa catholique ni wo, a ɲa musulman wo, i di gaja. Yo, nda fo gabe ko ku gajaŋu, soro ku gaja mulla, continuer i ladeni. Donc, on continue simmene, o ladeni ku sembe niya. Bawoni xara, o da kota dangi tege xara ndan kelenki. Ladeni ku sembe ŋa na tuno xara ndan kelenki, modin yogoni ye yimme. Yo. O tin kunda mane, o na ti modi talibo. C'est-à-dire, modi ni beni ga mulla, o yimme kille ke na botu wuronŋa. Yenga i na moda ndabbi. Yo, o na di kunda mo di tani, ba woni ku, i goni nga killu ku fili suye. Aha, awa. Yo, ken biren mande. Kilun pili. Bari ken biren mande, ken biren o la ni ku sembe ɲaniya. Aha, ya, yo, i janka i muxoya. Muxoya, ken ɲani sere gebe wuro ngi ga tele modi ngari, walla i ga tele mambi nungari wuro, a xa misilmo ɲani. Wuro xalle ke ni jana o kilu quoi. Voilà. Wuro xalle ke, i finna telle, o finna deberni xa, o no muxuntan deberniya. Na muxuntan deberi. Na muxuntan deber wuro. Kiyana a gabe kan teregeni jaka. Ay, o di ma killu go, a ɲa jarande kille go, a ɲa kille tano. Yo, an tanga filonga ken kote yande. I ma sanku, o killu ku ma sanku. Ah, i ma sanku. Yogoni sanku ga yogoni ma sanku. O gana Soninkara wutu lenki. Wara edi ni gene o ga gani o ga ni i debarni na, o gana ni regene o irono o ya ko nga, wala o ga regene o gi debarni. Mas. Parce que ni kwacha, o te likita Gaboni do o jamanu kubeni, i gamaro isbandina. Yo, yo, yo. A xa ganni Soninko ɲa kota su masque ndeberni. Sasa ken ta har bane koy. Soni, a sanku Soninko maxa, ba, ina kebe sanku ndo maxa. Bogo, bogo. Voilà, donc, dina kede fo kebe a sankundi. Regu ku, dina kede fo kebe sankundi. Aha. Yo, kitabe ke manan keta, faga rodo kitabe ke dans le vif du sujet. Yo, yo. Kitabe ke Amadou Ahmed Boubou. A ga baka Malangal, a debe ni Malangal. Yo. An da Amdallahi taxundi. Aha. Boubou Ardo Goro a gide ɲa ni Masina kane. Yo, yo. Yo, gide ke ga, a ga da Amadou botu. Yo, Boubou da, Boubou falte bake, a ti ken torono dina. Teron dina ke. Voilà, ce qui fait a do gide ke gaja. Yo, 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 yo. A da gide ke xata baka Masina. Yo, modi keta. Yo, ay meda Masina ri tamure. Pour soro na lo dina nga ma sere kita. Voilà. Boubou Goro dina nga ni keta. Yo, fini nga changer. Yo, yo, yo. Voilà. Boubou Goro dina nga ni keta. A da soro bawona, a da soro du bawona, a da ɲa kenyi me ma dunge dina. A ma dunge, yaxarun xase yogo an da a noxun tagumanca, Modibo ke da. Voilà. Ken pale, Modibo ke me tampa ma sere kita de, jamane gabe a wara me a ma ku kita. A do Masina mu ma de bu kusu wari tari mure. Ama tara sere bane an kata de mana, kinga na dunga daga ta ɲeme. Awa Masina su kita. Voilà. A ti Masina mu ma. Yugu bane ani yere, ken ga na ro dina ke, di ke sabatine. Voilà. Donc, o na o yaxaru kurey. O na, o ni tarinka fonde. Alors, o ya yaxari cugana ye goro ne. A xana, o na xa tarinka. Dalla Jallo. Dalla Jallo. A xa, kebe ga maxa Faransi ba. Allo. Allo, ke ni Maɲuncuge ɲa ba? Nde kutuwa, nde kutuwa de. Maɲuncuge ɲa ni. Maɲuncuge ɲa ni, Maɲuncuge. Sasa do gani, Maɲo ni nte bana de. Ah, non, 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 non. Attends, et puis trop. Ati, attends, an taxa lelane walla kara wa jama gobo. Ay mane to ya, ɲugo, i ga na yaxare li katanga, a peinturante ɲa ni ɲugo, ha? A ga ni yaxa ŋa ki suguba ŋa ɲugo, an taxa turuti. An na wura, an na to. An na sankay. Kiyani xunu ku gante la, a ga ti dalla na wo. Na me nene nde. Ah, ouais. Na me nene. Voilà. Na me nene ni wo. O ku mani meni, mani kentu. Ay, maɲo, i mani nene. I kunte nene nde. Na produit chimique la padenga. Na peinture, na peinture, na peinture, ma amma i mega sanka. Yogoni, an ga na Demba. Ku pe ga produit ni kuroni fatenga. A ga na ni sino filli baka wala sino sika, an ga ni i fote ke fayi a di giyate. I xasono. Produit ke da su bonon. Sili ga ma kara ken ke xasono. Produit nga di giyam bonon. Allah ta ɲaga caqiya tellement que ko ike ya a di giya ke attaque. Wona mene nde ke wara. Voilà, i na produit ni ko wara, ku be ge fote ke Qur'an, i na tout nanti fatan binnen fote. Fote ke be go o fote ke, o fote ke, an ga na respecter vraiment, fote an ta xasono, an ta xasono. Ayi. Xa an ga na tanga produit ni ko arone. An na fote ke bonon na pour rien. Xara an ga na ro kumbe no, an pate nga na kawa. Xara an pate ɲa ga na kawa, a fine ke an toke. Xari fon kulle ɲime. Bien sûr. Fon kulle ɲime xallen pinana. Voilà. I message du wala kiye ɲa pour fate na. O kuyo faten Qur'an. Fate ke dabarinte ɲa na. Et puis, a toxo, fate Qur'an de ke Demba. A na xaalis gebe gebe a rondini, ku beni ga deberti, ku produit ni deberti. Fata mbinen te jatere gene xaalis mpinga wa, xa ga di jatere gene. Milliard ni ɲani ga kito xamma. Aba, yo wunu tangana katta fo kulunga ti fonti maxa, fo kulunga soyini. Voilà. Fo kulunga kube deberni kungi kumpote igi, a gi bonondi ina kuɲaw. Way, i kunga xaalisin kita xa kunga koringa bone xena xa kunga. Voilà, exactement. Voilà. Donc, produit, an ga na Afrique ya xaro ku. Kubeni ga Franci do sella ke. O na ko ŋi danga produit bebe i na kunga. Ewa, i ga na nteren ka, i ga na muku. I na ku produit jonko xote ɲani buru. Et puis ani te ke produit ya. Voilà, pour o na ɲille kati kitabe ke. Yo. Yo, o na tuti, Afrique fi bane ye, i lona o yimme kita. Gilli na to do yimme kita, puisque nke da nga o mo yimme kita. Aïssa, an xa maxa hari, maxa ken ko sa. Maxa ken ko. Gilli na to do yimme kita. Gilli na to do yimme kita ma wacha. O ma sigi nan taxu nan ti fo ko na cimme wala deni kuya. Soro ɲan cimme no danga. Voilà. O gana daga, sendi gana daga Bakeli yirigi xa festival ken di ɲino nga. Nga mulla na fonne ko gilli gilli wa nasar rima wacca. Yo, jamanu ku gada luwani be deberi. Durxoto ke ŋa daga de. A do yimme lada ke. I ga do yimme lada ke sembe moxo be. Na luwa deberi, a do bire moxo nga te bana. Il faut qu'on a fonne ko ke ŋa, c'est très, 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 très important. A sire yanda, a sire, ke ŋa. Loi nan pata te taxunu o bire moxo ɲa. Xa o ku telle loi ŋutu sella du kun xalle ɲa na woro o yimme xa moxo kufune. Yan cimmeno batunŋa. Yo, voilà, exactement. Donc, ke ŋa, ken problème xote ɲani. A xote ɲani de. Alors, donc, ke ɲani Bubu Ardo Golo. Yo, a do modi ŋa ke ɲa. Modi ŋa fofo nda ɲa, a na kitabe ke fa, a na kitabe ke xara. A ti kitabe ke, a ti soro ɲa ta safa. Ku coro bire moxo, a do ku bire moxo nga ta bana. Yo, a to cimme o yimme bire moxo ke, wora a do kitabe ke tene dome. Bawno bire moxo ke a su fati fo bure. Yo, kitabe ke c'est très important. Ke ani a ga da problème be poser ken niya on cimme o yimme bire moxo. Berni modi go ke ga da, ken na moxo dina kono. Modi go ke ga da debi gume yaxare ke, a ga da roxo, a ga da roxo biranga. Way. Ke ɲa nda Ardo, ke ɲa nda Ardo murtindi. A bogu. A ti, a toxo, yaxare ke modi ke do yaxare ke debe londi dina ke forcé. Yo, yaxare ke ni debi gume ɲa. Ken bire, yaxare ke faba ni debi gume ŋa a ga kara, bana, yaxare ke bana na maxa. Yaxare ke daga modi cagata, dana kongi danga mana be ga sigi. A ga di jamane, a ga di debe londi dina ŋa forcé ga bawni ke, i ke muɲi no ŋa. Yo, a do modi ke ware me di digamu jaabi me. Modi ke daraga ti. Yo, Bubu Ardo Golo, sere ke katu ndem Bubu Ardo Golo mama de. A ga da katu Miside ke su ga taxunu. Non seulement ku be ga miside ŋa yi ri, mais ku be ni xa ga debe ŋa yi xari tewe katunde. Debe mu mancuri. Debe mu mancuri. Yo, xa kati bite yaxare toxo. Parce que puisque bubu ken ti roxonde ɲani. Bawoni ladeni temulla an ga sere roxondini ke jama su ga taxu. A xa debugumen xani. Voilà. Modi ŋa ti ke ta, i ke ta sere fayini. I debugume ana ŋa walla tunka ɲugo ana ŋa. I te sere fayini nanti i dan kapi jama walla i dan koto mukke. A ti nan katta jama ke ya. Dina ŋa nan katu nan katta jama ke ya. Dina ŋa nan kari nan karni jama ke ya. Inta mugundi. A ta no la de pa, o la de xa nta mulla, an ga sere loxo di jama tu. An ga na ni fo ga ma an ga ɲaana sere ŋa na ɲaana ya, hor kutunga te tewe. Wa, yo, bu i jange ke nuwayo ni ke ya. Xa kati bica, kata, ado, yaxare ke problème bica posé, problème ni yogo ni posé, ado bubu naxa, yo, ado ke xibare. Problème ni tene ni posé kati bica kiɲe ke sigira. Voilà, i ga kiɲe ke sigirani ke ta gati roxoyen ke, kenta dugene, bawo ni an yaxare ke ano an ga ra kari, an ga ra katu ku jama su ya nga horo yaxare. An nan patanta muxundi, an na riya ga katu, an na katu. Xa modi ke nan xawa nan cimbe, a ken ga da dina ke xanu moxo be, a ga ɲa mulla dina ke na ɲiriwe moxo be, a na jama nan gabo, a ken ma sere kita. Sere be ga da soro londi, soro be ga da jamanu londi dina noxo, a xa duruxoto de. A duruxoto, a na ta consulter ne a kata bica yaxare ke katu, na ɲaana kammo ke yaxare. In xawa na me, in xawa na me. A ga na soro ku be ga kara ŋa ga ni tirindi. I na solution trouver ne ya. Yo, yo, yo. An pate bada, a da exemple, a xa da exemple yogo kini, kenti kitabe, ma ken exemple ko kitabe. A ti fullu ku do bambarni ku, fullu ku ga na ni telle, a toxo, ga na ni telle ɲayile londi. I do bambarni ku frontière ŋa i na, ɲayile ŋa na kiɲe na, i sordasini ku frontière ke ya, fullu. Yo, i ga di bamba, i ga di i sorda, i gaja ŋano kusu, i di gaja buguni curo frontière ke. Debi, bambara debi lemme woyno, kunti tam maxa dangi bawoni i fofo ti ɲiɲe ke. Fullu ku ti dangini ya, i do ke kara. I ga debe ke kara, i di dene Amdallahi. I do yugu ku dene Amdallahi. I ga di dene Amdallahi, modin tini kari. Yugu xase woyno, i ma ken tirindi, ken ma safe. I ga tini kari, i ga di décision ŋutu, yugo yo koyno ŋa ti, o ga na sefen joppa gangaba, o na kati tirindini ya. No, no, ko kirise. O ku yogoni toni kari, yogoni toni ɲa komo, o na katulli xannu, o na xarabelli ya. O ma ken tirindi. Kade mande ko. A ti xa ga di tembi, na xa jaabi. A ti fifana be ga mpotanda deberini, ku be ni kada gajaŋe ti deberi. I ga diri ti kattoya, o na ndigi tirindi. Yo. Bawoni, fullu ku be ni ga frontière, i do frontière ke, i do bambarni ku naxa, o na ndigi ku bina tirindi, debe. Debe ke xirsu. I daga debe xirsu xiri di ti Amdallahi. Debe xirsu ti danga. I ti xada gajaŋano ku be, munu be ni ga gaja xari ga xiri. I do lemunu ku xiri. Debe ke xirisu ŋa taxu. Yo. I ti danga, i ti Bambardi ku, i ti keto di gajampana ɲante. Ti ayi, to taxa lemmo ɲano di warani me ya tulta. O di nda ware me o di taxu no, o di na sefe. O na tonŋu muro di na. A wa co xari senne kita ta o ti debe ke wala debe ke soro loxon. A ti xoro ni wara. I na ndegi debe. Sella gana ɲi i soro ku noxo ɲi yengo maxa ku to soxono, sella gana ɲi yengo maxa i amu di na toxo, i na toxo noxo, i na soxo. Appliqué, c'est-à-dire na ŋase, na ɲaxen tege lade ni sukoni kati kitabe ke ti ken. Yo, kenga a noxo jugement ya, jugement be fogo toxo. Bawoni, jugement ɲana bire, soro be ni ga birene, jamane be noxo ŋa, ɲana bire moxo ɲa. Loi deber ni bire moxo ɲa. A na adapté i bire moxo. Voilà. Xa o gana tora sariya ke ya appliqué, comme finkite moxo. O to bire moxo ke fayini, o na erreur gebe a deber. Voilà, ke ɲa cige Amdallahi modi ni nga da erreur ni deber. Ke ɲa cige do Bubu Ardo gala go warene. Yo. Voilà. Et puis, ngara ko xana mo ko kati bi ce warene i da Bubu Ardo golo do fo gabe ya remarqué modi ke a ga ko ngoda batte ga petit à petit a ga folomane folomane ko ngada. Xa modi ke ma sinne nanti a i gana ni décision wuti kete ko kina ko Bubu danga. I dana sete. A ken continue a jimmi kitabe ke xa mata ga appliqué. Ma kota bane be a ga bloqué, situation ga bloqué. Situation ga bloqué ke ta ɲa gajange ŋa. A ɲa gajange i do me naxa. A fulunti gajange ŋa na ri xa gaja de. An da dange xana xa ga lingo xana lingo. A gajange ke kota xa maxa yille. An ga to kuwa kebe sugunu. La paix. La paix. O ku la paix ɲa murra, o ku la paix ta. Yo, o suna la paix ke a muru me Demba. Yo. Amma ti gaja. Ando seytaane ngana ke. Gajange ngana sigi. Gaja, ando sere ngana ke ta gati inta fate danga ma i ga kana, mi ga nan loxo. Yo, an xa, an ga ti la paix moxo moxo, an na ko deberni. Amma giri, amma giri a yan tono. Yo, wala, ke ɲa ni, o gana xari ku be ni ga bara, ki, anglais ni ku tore ŋa, en Inde, Indien ni ku. Gandhi. Xara xa ga bara anglais ni ku tore, ama xen kadi a ti Inde mouvement nan bara tele goliya, ina coxo killu, na coxo. Hadamaren tuna bugu nan daga soxo kille, nan bara anglais ni danga. An ga ma du yonko. A to, voilà, du yonko, a to. Bawoni ya bugo sembe, xa o su gana bugo, o gana soxo killugu. Ken corta si ma, i ga ti be, no wutu bane bane. Mais an cincinge nga da borin kulle laga, a ga saka daga, mais Allah, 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 Allah. Voilà, Amadou Yonko. I mata daga Amadou Yonko. Yaya sigana ɲi. Amadou Yonko, lemina lina ragata. A yan do basallen kapa mei. Ona musique le mane terinka. Robe ga mudina kitabe ke xobo. Yo. Franci, ku be ni ga Franci. Yo, an xone ke, a da kini ke. An xone ke numéro. Voilà, xone ke numéro le kiniya. An di, an di nga sere ben dali fa ke di, ina kiri. Yo, yo. Wo, 22 euros, a xobere ke ɲa, a me ko ate cassette nga no nga. A CD nga no. Yo. Voilà, oni gagana 22 euros. Bawoni ke me andi xobo pour na ɲili gagana na fo, na kata, ngara xalisi lamane bero, na kata folomane kitte. Bawoni kitabe ke bagande nga a jonko xote ɲani. Alors, et puis n'importe qui encore, tan na tankara ke xobo. Yo, yo, yo. Pour Pour kunna wa se perdi. Ni me de xalisi mbagandi de takare ke xobo. Yo. Yo, xa na ga gana moins cher ɲa par rapport à prix be ga magasin ni. Magasin ŋa. Voilà, 22 euros au lieu de 29. 22 euro. 22 euro. Voilà, i be nda RFI ko xone ke xilanda na xiri nda numéro n toxo ma. Yo, yo, yo. Voilà. Xa i be nda la fa kita, la kita Fnac. Fnac, ku be ni ga France. Yo, boutique ni ku, ku be ni ga France, boutique ni ku. Yo. Ado Amazon. Yo. Ado Harmattan ɲimme, 16 rue des Écoles, Paris 6e. 16 rue des Écoles, voilà, 16 rue des Écoles. An kitabu kusu no ɲa wo. Voilà, kitabu kusu bakka no ɲa. Paris, voilà, i be nda la fa a xobonan kitabe ke, Le Roi et le Marabout, Allah Yaxuba xili fo toxo ke ŋa. Moins cher ke fo toxo ke ŋa, xa kutuku i ɲeme. Yo, fo legerte ke Yaxuba do, a toxo, Samba Bacili. Samba Bacili, ke ŋa kara, ŋa kuɲini. Yo. Ado Modiba Konate do Salum Kanute. Tombonte ke. Ba fo ko Salum da. I su tombonto. Ngi su kuɲini. Ah, nti me maxa yirigi malla, Allah gana no di mindi sugode me won. Inshallah. Ala, oy xasu kuɲini. Awa, si. Ona fekere, ona, a toxo, ona, ya, bokko bakari, a xana, ya, xari cugu banere. Yo, yo, yo. Kata pica, voilà. Ken ko ona sare me. Voilà, Traoré. Awa, Nawari. Tumule. Ah? Yo. Aha.